¿Qué tal, amigos? ¿Te ha sucedido que tal vez en tu moto, el motor de tu moto presenta un sonido extraño cuando está funcionando? Posiblemente aumenta cuando este calienta. Te voy a explicar que posiblemente sea el caso de tu moto. Tu moto trae una cadenilla como esta y un tensor como este. Posiblemente puede presentar un sonido cuando la cadenilla se cede y empieza a juguetear alrededor de las paredes de nuestro motor. Lo mismo que el tensor cede también y no hace la misma presión sobre el deslizador, y eso permite que la cadenilla no tenga la suficiente tensión, presentando que la cadenilla tenga extensión. Al momento que va girando, lo que va a hacer es que va a generar este sonido a medida que va funcionando. Nuestra cadenilla lo que hace es transmitir